Nalipa zigawo ziwiri. Chigawo chapa ndi chikupirose kuti no 45 minutes tikhatamaliza. Ena kuliwa chigawo chachiwiri ndichomaliza. Ndikupe ndikhandidaka ni nthawi ya unowe. Nthawi ya unowe makala kawiri taizachi masana. Half past what? Okay, somewhere there. Sindikupe ndi kuchita kusungani nthawi yaitali kwambiri. Ndikuperose kuti ndingoyambisani mwachako. Mamawa Mulungu anatikumbutsa zinthu zoti tikuzidziwa bwino lomwe. Tinawerenga mavesi angapo kuchokera kuchapter osiyana. Andi tinaona kunena kuti nthawi yatsala pang'ono. Kapena kuti chitsirizo cha dziko yatsala pang'ono kufika. Anytime tikati kutsanzikana ndi dziko. Tinaonanso kunena kuti dziko likupanga shut down. Tinatero? Kuti no kutseka kwa dzikoko kwayamba kale. Batani lozimitsiralo analipira kale. Batani lozimitsiralo analipira kale. Ndiye tinawenga zambiri zokudza zimene Mulungu anaulula kudzera mwa prophet Mrs. White. Sio? Tinaona kuti akuti pa anthu angaye basi 20 olonga alosa bonzeka komanso sakuchakula kuzindikira cha ndawala tamanga ndawala zimene tikupanga loyera kumfaucho waukulu wamaliza. Zimene ziyazo ndimakonda kuwerenga wawerengera anthu ndi ndandala. Tikapita m'Baibulo timawerenga ku Exodo ndi Nkhuku ya choncho. Mulungu anawalangiza kuti azidya nyama ya nsembe. Anawapatsanso langizo lina. Anawauza kuti mukamayidya nyama ya nsembe imeneyi muzidya ndi zitsamba zowawa. Mbona? Yes. Oh yes. Inewewe ndipo nimatenga kuphunziro. Nimatenga kuphunziro lake. Mulungu Yesu makutia nene ya kuti muzidya thupi langa muzima mwazi wako. Mulungu alingati thupi ndi mwazi wa ndani wa Yesu. Koma tikakupita ku nthawi ya Israeli tikapeza kuti Mulungu adawalangiza kuti mukamadya muzidya zitsamba zowawa. Ndiyeno naphunzira m'Baibulo muli zinthu zokoma zambiri kwene. Umadziwa? Masalimo, mabuku okulimbikitsa okoma, very nice. Mateyu, achina Luka, mabuku akukamba za Yesu, na Romans, mabuku kama ungokoma kwene. Komano tikamawerenga za Mulungu kusamangosankha zodanizo. Zokoma zokazi. Hello. Tizidyapo zitsamba zodani. Chifukwa zitsamba zowawa. Muna mawalo vera.
kome amawawa koma munawo akalobera ni makhala odabwitsa kwambiri ndimakhala zinthu zambiri ndipo ndipo ndi zinthu zodabwitsa neyo ndinali mavuto amimba posera kompa sikali kwambiri olota mtsegule mkajumbo kanga kafuko sinalenga mupeza muli alovera mbori watoshi fone ndimamva mimba then nanguonera pena pake kuti kamamva mimba kwachi wina akamulaka ngotenga alovera kumwa nakuamba kumwa aloverayo mvulanga mimba josatani tasema kuhaonaso ndimakwala mphamvu komamako amawawa alovera matweka pachilonda siyocho umatha kumwera mimba mukatseka kumwa marani kumatsegula nimakwala zingambiri koma ndonani ndowawa ndipo munganatanga zinthu zija zitsamba zotani zowawa chifukwa zitsamba zowawa ndezimene zingakupulumutsa moyo wanu katomani usamangwerenga zokazokuzongo zimene mungomba nazo kunani kukoma imawerengakonso zimene zikutsutsula munthu zimene zikutsutsa zimene zozo ndezimene zinakulekere munthu kudani kuchipulumutso ndeti kamawerenga lolo mmodzi mwathu twende zimalenga kuti atsoge munthu opseza hepa iya koma zitsamba zimenezo ndi zimeneno zingatithandize kuti ife tibulumuke katopana chifukwa munthu maguma amanoganiza ma serious kuti auma ngati ali aboche pachonchi ali serious chifukwa ndiko zokhala ndiliboche ndiko zokhala ndiliboche amungayitithandize ndiye tikakapitirira tisanayambe chigawo choyamba tisanayambe tingojakoso zitsamba zitatu tikozolera zowawa sine atinokumbirake wapa chakama kupira kukwado udala au yotenda kumkaba ido Jackson amalibowa komoma bilade akambaye ambuye alemezeka. Alright, ambuye adaisema wakewa umekufata wewe akuti akunena motere mbizi wake akuti ndinaona akati ndinaona basi ndio sura kungolembe koma mungana mulani anamuonetsa akuti ndinaona kuti ambiri amanyalanyaza kukonzekera kumene kukufunika ndipo amayang'anira nthawi ya chani mvula ya masika. Mnapa kuza mvula ya masika? Tatizana ya mvula ya masika ndakambia amayang'anira nthawi hiyo imene ya masika akuti amayang'anira nthawi ya mvula ya masika kuti idzathe kuwakonzekeretsa kudzayima pa tsiku la Ambuye ndi kudzakhala pamaso pake. Ndeno akupitiriza motera akuti ndi ochuluka ona ambiri amene ndinaona ine mu nthawi ya msautso opanda cha tukamaluza nthawi zetimangambira na mama wetu tsiku la ndima la mitambo lichi limene anthu adzalire mokuwa kuti akuti kuti anaona nthambi ali nthawi imene jayo alibeya ndekuti miliri ikwana ikwakwera kuma ipakwera muno mulimo miliri ikwanani izopsa ndechifanya akuti ananyalanyaza kukonzekera kumene kukutani kukufunika chotero sakanatha kulandira mvula imene aliyense akuyenera kukhala nayo. Tikanyalanyaza kukonzekerako mvula imene tikuyenera kukhala nayo zitha kuyilandira imene ni mvula yachani ya masika imene idzathe kuwapangitsa kutha kuyima pamaso pa Mulungu woyera kuti idzathe kuyima mu nthawi ya miliri 7 imene adade mvula yachani ya masika. Koma tikanyalanyaza mvula ya masika itani ikuona moyo nakani
tikuenda kukhala serious mumathandizo. Akuti amene angakane kukonzedwa ndi aneneri a Mulungu wipakane ndikulephera kuyeretsa mitima yawo pomvera cha chilungamo chingati chonse, ndipo ali rede kukhulupirira kuti moyo wawo wauzimu uli bwino kuposa mmene ulilidi, akuti afika mu nthawi yakugwa kwa miliri nazindikira kuti amayenera kukonzedwa ndi kuwomboledwa ndi aneneri, koma sipadzakhalanso chani nthawi pamene moyo yotha kukonzedwamo mwaijene chizikazadani idatsenga. Komaliza kwambazi mwina muzeza ngati kudali izi sizikutani sizikutani anthu azilira posachedwa kuti iyi nthawi yakutera, akuti sipadzakhalanso wansembe wowayimirira kuwatetezera pamaso patani pa Atate. Ikhale serious. Ikhale serious. Tomaliza. Akuti ndinaona kuti palibe kolongati mmodzi amene adzathe kulandira nawo chitsitsimutso chija kapena kuti vechani the refreshing imene ili mvula yachani yamasika. Akuti pokhapokha atapeza chigonjetso zimva mkani pachota chopwezeretsa chilichonse zimene zikutipezera mbuyo tipezere chani chigonjetso mabodza tipezera kukamba zoyipa za anthu ena tipezera mafilimu osakhala bwino tipezera chigonjetso zinthu zimene tikuonera mfoni mwathu zosakhala bwino tipezera akuti tikapanda kupeza chigonjetso sitidzatha kulandira cha kapena kuti they are refreshing. Then akuti pokapo kadapeza chigonjetso pachopezesa chilichonse kuzikweza kuzita pacha chikondi cha zapa dziko lapansi ndi pacha maona olakwika aliwonse ndichota zoyipa chilichonse. Mwenje ino Mulungu afunga chigonjetso nachimanga wonse. Koma ndinapa anthu akuya kuti tizingo chimwe pakanesi wona ubweya zigwe sarana kumwa mwana bwino ndochenjera amene namiza kuti sitingapeze chani chigonjetso koma sizoona. Kumathe kwake anthu ambiri amakuona ngati kuti sangagonjetse chimo, ambiri silinadziwe zinsinsi za kugonjetsa chani chimo. Timaona ngati kuenda chimo uko zogonjetsa kungoti ngatanize pasi kugonjetsa zimasonyera mphamvu ina yachani yapadera katumvana kale mafunika kuti mphamvu imeneyi munthu uzilandira tsiku ndi chani ndi umakhala mchigonjetso kudzera mphamvu iti imene osati iweyo pato kasatingakwanise zinthu katumvana kale koma umafunika munthu uzibatizidwa ndi mzimu wa Mulungu tsiku ndi chani tsiku ndi tsiku ndi pamene ungapeze chigonjetso. Koma musungalandire mzimu wa Mulungu tsiku ndi tsiku ngati kunyanyaza pemphero ngati kunyanyaza kuwerenga baibulo then chifukwa timanyanyaza zimene zizi mphamvu zimatisowa mzimu yasakhala ndi ndani ndi kena kuti mapezungu kufika bebe chani ndi machimo akuya kuthandizira akuya chite chifundo. Okay, ndizambiri zimene tichite nazo tsiku la lero. Tikunena kuti
Ebana pena hata zoti tubwera anatipempha kuti tiwachambulire. Musamani labda ni wamwa nitesi mwafuna kuti tiwachambulire naoso akapia nao. Sio? Yeah. Mama hali menu kabia leo the general theme ya siku la leo. Ndikuti kilimujani kilimu zoma nizazani zeni zambili ya jani ya zikora siti tidao wakali mungambira chaka cha 2020 chija zigo linama kutsanzi anambi sana chizindikire komabe chibudani chibuchiti katumvanda kati chili katikati mwa zotsiri za ziko iyi ni study mayoka siku limodzi sili nakakwana chifukwa chinakatha kuona Mateyu 24 nkukambirana za zizindikiro zina zimene zili Mateyu 24 zimene zili katikati mochitika panopa. Mateyu 24 verse 7. Sitonse mbiti. Tambisi ndikuidziwa. Yesu anachula zizindikiro zina zake. Mwazi kumbukira? Anachula njala, china. Kondo, ya, china. Ena zivomerezi zikumwambima yanga ndi milili kapena kuti matenda. Tinakatha kuonetsana kunena kuti kungwambira chaka cha 2020 zinthu folo zimene anachula Yesu kunena chawo. Sakhazi kuchitika komano pa skelo yapaderadera ate worldwide jani kunamba movie. Sema movie ndafunza ni jani. Anakuza mara yote? Anakuza. Kenabo 2022 Russia. Inabagaya? Ndinda Ukraine. Ndinda bimese. Tanaona sana video hapo. Kuma masala alifika kwa nse, Unaweza kusema hizo nzima. In Russia nanga invade jani Ukraine. Kote manager ikuchika umeo cha koma imungu wakutewa ikokacha. Nani kuzatose? Mutatu mezo. Ukwela kwa ziblecha nikana ipone yangu ndiko. Kusoa alikusoa kaza kuja zina agumadi uza nyoto ndinene modema agumadi uzia ifoni wa hela wamenya na ndia wande hizi zusoa posi ya mwamba kunachitika chivomerezi kuzingula kutete kumaso kusinta kwa jani kwa nyengo mbele ukuzi zingula osila jani ndiye kulinjala imene kuloseredwa. Mukudziwa zimene? In fact njala kailosera kuti yena kwamba chaka cha 2020. Hello. Analosa kuti kuwena mzakudye chipena chisowe. Koma mulungu mwamu chifundileka kumagwira mphepo. Atumvana kaya. Akuzigwira kupeseka ntambulolabe. Mbada na muongozi gawa chaka chino. Siyochi. Zambiri mbiri. Koma chimenya ndifundo yabe. Wose na wapa muungano na kumbali kuda atuli muguseredza bwana. Koma zizindikiro zifolo sana chula Yesu Kristo zinambo kuchitika mwapaderadera zinambo kukulira nokumapanga affect dziko lonse kuyambira chaka cha 2020. Kungambira nthawi imene yayo ndikhoza kutsimikizana paenda lombo kuti tinalowa muzodani muzotsiriza zenizeni kapena kuti in the closing things of chani yes history zoka zikuchira kuoneka. Yesu ane akuti mtengo mukoza kudziwa kuitsa chiro ya zipati sio chiro kuoneka kuti zizi ndi zomaliza zenizeni dzikoli likupita kwake likutsanzika. Mungu kukusa ndawi nani kuti ndiwalese video yako Russia video ipene panopo video pasogolo koma muri kumbuseka mu mapelepele kuti kuchakuletea onyeza video zote ya muri kumbutsa ndiye bali yambirira tikambiane si aitali kwambiri ndikulu ya chocho kenako tikatseka ndi mbali ina yachiwiri
Ibada chama 3 mono kutseka mbali na chiwiri. The fourth industrial revolution. The fourth industrial revolution. Then chapter 1 cha study yale. Mbana kaya. Kuna kati industrial revolution ndiye kuti chiyani. Hello? Industrial revolution ndi chani. Kuna zina zinjiriwa koma zina zimesina masomeri nizikuza na usipenda ula. Akuti industrial revolution ndi technological chani? Changes. Napenda kusika kwa zintu kumbali ya tani ya chani? Technology. Technology also busy, right? Therefore, the technology changes zimenelo akuti kino chita introduce njira zatsopano, novel ways. Njira zatsopano zogwirira chani? Ntchito ndizo Khaila zimene zimasintha transform zimasintha dziko. Therefore, industrial revolution ndakuti kumakhala kuti kwabwera mwezi ina machidule kuti khaleo muinvesti mopweketsa nkhani chitero. Industrial revolution ndekuti ndi kusintha kwa technology kumene kumabweretsa njira zamakono zogwirira ntchito ndi makhalidwe, ndipo imapeza kuti zikabwera zimene zonso dziko limanani zimasintha. Mandipese sikhalanso lakalekale ichi kumakhala kubwera technology yanyowani sikhalanso lakalekale ichi. Then ukambena za industrial revolution yashi number singa 4 34 kuna uzakuli kumbuyo aliwanga 3 yoyambilira technology kusintha kwa technology kumene kunabwera kwayambilira kunali kuwera kwa steam njani engine. Dziko linasintha lidalowa mu chigawo china. Kenako unasabwera machani machine akuti fast production line zo machine zo kupanga katundu machani mwanzo zineza ngati mmene maprintia newspaper mnazoona zimongoyenda zimapepa kambi ili muzungu lemba munduwe. Second imene ndi second industrial revolution kuna basi ndungati yangu markets kusintha kwa technology kumene kudasintha dziko. Abale tsadani ndo kumene loya nayo kani njode tisadirani. Kenako akutulechilaso third industrial revolution imene kuna bwera machani makompyuta, matransistor, machipi zonse izi zindizo kazinezi machipi manyakani mkati mwalimu kuna zonse zama kisimu zona bazikati phone ngati speaker mkati mwalimu makala tunataki. Imene ni third industrial revolution. Koma akuti panopa tikulowa mujani fourth industrial revolution. Zimene akunena abantu ndikuonetsa museka monga. Fuso kumati what is fourth industrial revolution yondishani? Hello. Ifeo iti ikusiana motani ndi ma revolution ya mbuyo wa mundivetse saba. Ndipo ikudza bwanji dziko la Malawi komanso kundikudza ine bwanji ngati ndipo kunatauza kuti kali Bible study leo zikuti kudza so kumbali ya moyo watu wacha wozi. Hello. Nangalinga kubwetse izizi kuno zote sizolikuza kumauzi. Ndiye tuone kuti fourth industrial revolution ndisha. Ili ndi ikupanga fourth industrial revolution isintha madera ambiri mina kibodi wonse amoyo wa mtu. Katupana kaya. Kumbali ya chilengedwe, energy, mafuta, chicho chimene mungachiganizirecho, sukulu, maths, zakudya, technology, economy, kayendesedwe ka dziko, ndalama, mbali zonsezo, fourth industrial revolution ikudzapo. Koma ndimafuna kuti
ndikuonetseni zimene akunena inu ake potiuza inu akeyo kuti fourth industrial revolution ikuchita chani kwa munthu, ikuchita chani kwa munthu. Ndikuonetsani ndimumvetsere mofasa zimene atanene. One of the features of this fourth industrial revolution is that it doesn't change what we are. Ndimvetsere motani mofasa ndiyambinasi fa zikoza kuponyana ngati. One of the features of this fourth industrial revolution is that it doesn't change what we are doing. One of the features of the fourth industrial revolution, chimodzi cha mu fourth industrial revolution, akuti it doesn't change what we are doing. Si kusita zimene tukani tikuchita. Sina mumvetsesa binologi. Mumvetsesa binologi anthu sampha zawo. One of the features of this fourth industrial revolution is that it doesn't change what we are doing, but it changes us. Hello? Koma mwana nena mkuluyo. Akuti si kusita zimene tumanani? Koma ikusinta da? Koma kalimo muno. Ikumusintha munthu kuyo. Kalekale simasintha ndi makompyuta. Kandi chakuti kapena mwakuti koma kuti fourth industrial revolution kusiyana kwake ndi zina za mbuzi ija zina zimasintha zonani zochitika zotizungulira koma iyi kusintha ndani munthu. Ndi zimene takunena apa ndamene mineka. Industrial revolution is it doesn't change what you are doing, it changes you if you take. It doesn't change what you are doing. See, it changes you. Fourth industrial revolution. Genetic editing, just as an example. I would need genetic editing just as an example. Genetic editing ndio akusinta mtu majini, akusinta chimene chimapanga wewe kale mtu. Chimene mungada kupatsa DNA kuchisanulitsa chimene chacho kuchisintha kukhala chinthu. Ndekuti munthu uliso chifana cha mweyo chizooneka mmene kuonekera komano chitatani chitanyanyirana chitasintha ambuye athandizeko. It's you who have changed, and of course it's you who are changing. Uyu namakula ndi Klaus Schwab ndi mkulu wa World Economic Forum. Taimene machitika COVID mu 2020 mukumbukira uyu mkulu uyu anali akutulutsa buku lake fetili busy taimene chake 2020 muja ye anatulutsa buku title yake chitunda ndi nacho koma sindachika koma title yake COVID-19, the Great Reset. Hello. Buku imene kuti ndafanya mafuna nene kuti amangolea kuti COVID-19 uyu ndi the Great Reset tikusintha dziko lonse. Hello. Amanena nomoyera zinthuzi. Koma asena tesi mufuna kutani kuona Laodikaya. Hello. Laodikaya mbali moja Laodikaya ndio ndiye vuto limene linativuta kwambiri. Koma sura mabisa manena kuti ichi tachibwesa chitenda tachibwesa ndi the great reset. Tukuyambira dziko. Ani yamba dziko lakale linalani linapita pano tukamba lachani latsopano. Ndiye kamene akunena kuti no fourth industrial revolution ikusintha munthu. How will have a big impact on your identity? Possibilities that have to be careful about.
Maybe in a couple of decades, when people look back, the thing they will remember from the COVID crisis is this is the moment when everything went digital. Akuti anthu akamazakala kutsogoloka, akamazakala mbuyo kunthawi ya COVID, akuti azakumbukira nthawi imene chilichonse chinasanduka cha digital. Hello? Chilichonse muzoti ndi matupi athomwe afuna asandutsa kala digital. Mulimo? Thupi lanu lizilumikizana ndi network. Fourth industrial revolution. Koma kani yonse ndi ndondomeko yatsopano. New world. De thupi lanu lizilumikizana ndi internet. Azidziwa pamene uli nthawi zonse. Chimene muchita ngati kudwala cha machine chizokuza. Kuti amaonoko lino muona ngati mwibwino wa mulu wa Mungu wawo. Ziwoneka zosekeza. Koma zikutani. That's it. And this was the moment when everything became monitored. That we agreed to be surveyed. All ni time minute tidabanga agree. Awakamiza mtandaya mobile. Ani time minute tidavomereza kuti tizibakidwa survey. Survey ndio kuna nzuri. Survey do you ndi wa kamera ujoto? Yes, kukuonani. Kukuonani. Tinapeleka chilolezo kuti azikuona panthawi ina kuti londa mwanjira ina. Azita kungudziwa zonse zimene marani umashita. Zimene akunena kuyo. All the time, not just in authoritarian regimes, but even in democracies. And maybe most importantly of all, this was the moment when surveillance started going under the skin. Akoni ntai meno kuunika niko kuona niko kunapita no pansi kachani pa skinet pa kungwe pa tupi. Mwenje na atoma kunika sojani kati. Zimene zochitika kale mwatubira. Palibe chimene ndena kondimya. Ine ndongonena wewe zochitika zimene ndongonesa majani. Because really we haven't seen anything yet. Na Google itadiriro ndi COVID-19 dejani Great Reset muona zinalia musi ku Klaus Schwab. Ko jamaa call I think that the big process that's happening right now in the world is hacking human beings. The ability. Koma dhani muno. Akuti akupanga hack human. Okay. Kupanga hack human. Okay. Computer imwewe. Zimene anthu amatochita amata ine ndikuyipisa ntchito yochoche. Mine ndilenge pa phone koma. Mine sisata ku phone. Munthu wina wako kumbaya kuzipanga Nigeria akuzokukulowera mu phone mwako mwachinsikse ndikupita kwa yake yomande yako ndikupanga transaction imene kuti wosakulani sakuzindikira ndikusitumizira yeka yani ndalama pachizungu imene chayo akupanga ndilo zimobela kuti atapeza password yako nkukupanga zonse wosaziwa amecha hacking ndikola kulowera modani mobile ndakuti apapa akupanga hack human beings. Hello? Ndikuti sakupanga hack phone kapena computer, koma upanga hack chani tupi la munthu. Kulilowa mobela ndikusita zinthu mmene muja. Basi, musi ya munthu chalo nani posinthika. Ine. Abale. Koma talimo muno. Imene the fourth industrial revolution. To hack humans, to understand deeply what's happening within you, what makes you go. For that, the most important data is not what you read and who you meet and what you buy, it's what's happening inside your body. So we had these two big revolutions, the computer science revolution, or the infotech revolution, and the revolution in the biological sciences. And they are still separate, but they are about to merge. There are one follows me kuti tiona kubwera kwa ndugu na sanduku Malawi zizi
maminista athu anakuonetserani zobwera afuna abweretse pamodzi mukunena mophweka kunena mophwekesa ndikhani mayakaba amunena kuti afuna abweretse pamodzi tekinoloji ndi thupi la ndani la munthu. Hello, kuzibweretsa zikhale zingati zimodzi akuti kalekale zimakhala zotani zosemphana koma panopo zibwera patani tekinoloji ndi munthu kupanga ukwati kusanzika chingani pamene Bible unena kuti tikuyenera kukhala one spirit ina ndi Mulungu. Mukuona ndi movement ya Mulungu yanga afuna linga ndi Mulungu. Baza kusala pesa kubesa pati counterfeit chabodza yeye akufuna ndikwatisa ndi technology pamene Mulungu afuna ndikwatisa ndi mzimu wake nani amodzi mwa mzimu wa Mulungu. They are merging around, I would say, the biometric sensor. It's the thing, it's the gadget, it's the technology that converts biological data into digital data that can be analyzed by computers. Now humans are developing even bigger powers than ever before. We are really acquiring divine powers. ngati mulungu wetu umulungu akulukuda umulungu kutilowa sibodza sinana si bodza nokuza sinana hava ite kuti ukaja mtengo ukhanga ndani mulungu wodziwa chabwino ndicho nani ndibodza mbeli cha creation and destruction. We are really upgrading humans into gods. Hello. We are upgrading humans into God. You want to answer and to a kind of Gani? Milungu today. Kuzera fourth industrial Gani. Kulisinka chikibandani, kulisinka chikibandani. Acquiring, for instance, the power to re-engineer life. Zorcha. Now humans are. So, what you do about that long fourth industrial revolution, you would run you must see them. I know, okay? I will see the Zoshi Tigazaki Pambili, but a Kuru, it does not this is far so internet is movies of Nyumba or stove and free jam, those are connected to the internet. Kuma Pambili, almost internet. Inumusuma nabyo magesa kuchima kino masiba. Inumwesa ngale chirumore itendere. Inumona ngale kanya yake kubwela new world yani. So over na magesi zinga vile sisi. Zose zizudali ngawuli magesi zika on 24. Masana hayo sio sawa mwesa magesi kwa mapanda. Hai na funa jamii chuchibwe. What's magesi ambibi. Then we are 5G. Hello. Yeah. We are ready. I have to one time. Zose zubwera mutawi yake. Atuvana na 1G, 2G, 3G, tunaika 4G. Mpale ya mafia internet ya kone. Manudubira ujani. 4G. Yata G alama itoza generation, fourth generation, fifth generation. Kama kwa yenye binubino Bible, mbamu na wuchi tukafika bambado 1 and 4. Ima seka kujimo. Mbeka kwa isa 5G internet. Akasefobia bambado 1 and 5. Suku ni kumudani, ukaleka. Hello? Badoma ni zoma kambado 1 and 4. The only 5G liti kuma leche
kumapeto kwenikweni. Ambuye atithandize. Cholinga cha Satana kwa munthu ndi chabayidaloko. Ningoyeka mwachidule kupansi na masudire kundingoyeka mwachidule. Akuti, but Satan has labored to obliterate the image of God in man. Akuti Satana akugwira ntchito kuti achotse, obliterate ndi kuchotsa chifanizo cha ndani? Cha Mulungu mwa ndani? Mwa munthu. Chimene afuna kuchotsa ntchito sida Satana. Ndafuna aisinthe thupi latuli lisanduke lina loti Mulungu sakulizindikira. Akumvana kaya? Akuti it is Satan's determined work to destroy the moral image of God in man. Akuti kulimbikira ntchito Satana kulimbikira kwambiri kuti asokoneze fanizo la Mulungu, la chikhalidwe cha Mulungu mwa munthu. Kana yake ndiyo mweyo. Determined to wipe out the image of God in man. Satana akufuna kunani? Kupanga cha wipe out ndio kuna kuchotsa chifanizo cha ndani? Cha Mulungu mwa munthu. Ndakuti he works with an intensity of effort to hide God from view. Akuti not openly does he work. Sagwira ntchito monani? Onekera amagwira monani? Obisi. Inu mwana kana ngakuze kuti bwana kusinthe nalo. Angalengezesi. Kuti mwana kufuna ti aliyese akusanduke wa technology. Angajione. Agwitsa ntchito chinyengo. Hello? Akuti sagwira ntchito monani? Monekera koma mwacha secret ndekuti mwacha mwanseri mwachinsisi. Kodi Satana anazichirapo izizi mbuyo mu. Nkoyamba Satana kufuna kumusokoneza munthu chifanizo chake, kuchichotsambo chifanizo cha Mulungu mwa munthu cha anesi ndikoyamba. Tione apa akuti but if there was one sin, alikadabadali chimo limodzi kupost lokosa lina limene lidapangitsa kuti Mulungu aononge mbado kumene kumakhalako madzi asanasefukire. Mwakumbukira mbado meno wanthawi yanowa alikadabadali chimo limodzi limene lidapangitsa madzi aja abwere. Akuti it was the base crime. Linali chimo lo machita akuti amalgamation kapena kuti kuphatikiza. Hello? Kuphatikiza munthu ndi chinyama. Ndio munthu anoza ndani? Zimachitikanso. Hello? Kumatenga DNA ya chinyama kuilowetsa ikhale madani mwa munthu. Para kutenga no technology. Hello? Lumusi kama asanduke wa computer. Anazibanga kwa Satana. Bado waruli yakuli haina ija kuti madzi azibwera. Chimo lina limene machitika loposa machimo ena linali chimo lomaphatikiza munthu ndi chani? Ndi chinyama. Ndiye akuti chimo limene lina ndani? Akuti which defaced the image of God. Linachotsa fanizo la ndani? La Mulungu. So kwamulinga DNA ya chinyama ndi kuika mwa munthu mwachotse fanizo ya ndani? La Mulungu. Munthu sana mlenge kuti azikhala ndi DNA yafanana ndi ndani? Ya chinyama. Mwayiona imeneyo? Hello? Kumatu mulimo muno? Tipitiliza? Kamera sikira komwe twatsi. Akuti ivi tiwanja kalemba MW ndekuti nina? Akuti Malawi ready for digital revolution kujama mani fourth industrial kufuna kumava zinaprozawa za kamera ku. Akuti ready for digital revolution. Minister of Information. Zina lake limene muliona. Ngazio chula asinga. Limene muliona. Alani akuti Malawi ili ready kubanga invest mu technology. Muimba kanyo? To prepare Malawians. Kuti akonsera Malawi for changes that must be anticipated. Aima mtsogoko tukone sene pena pake. Article yomwe
zimanalemba a minister aliko omwe akuti the fourth industrial revolution is expected to build on previous industrial revolutions, akuti which would see hello, akuti which would see kapena kuti tiona the fusion kuna hatikiza kulumikize the fusion of technological advancements ndamasulira zinchi chewasudadaula kundiki bwene ngati chizungumo ina kundiki masulira obscuring the lines between the physical digital biological. Akuti zinatisa kuti pasamoneka kusiyana pakati pa zinthu za uthupi ndi zinthu za computer za digital, pasakhale kuchira kusiyana, zikhale zimodzi. So akuti mu fourth industrial revolution tiona kuphatikana kwa technology za kuthupi ndi za ndi za digital. Munakaona anthu akunganda kudziko lina akumasangalala nditu foyoti apo akukhala ni ku Sweden naja amba kumayila ma chip ijema kala pa ATM card na pachana zinezi kuma kuyika lo direct kale mtani kumwa lero kungopita pa ATM pacha osa no cardless kungopita ni basa welcome Chakhumbira Khaila enter password osa kadi ine yose kadi ndani YouTube. Hello. Zukwera. Mbaya kabisa. Zinadole msomo zikare. Zukwera. Munthu yamu sintabwanji. Nanga zurata uzanji kwa imuli. Chimene anakwitse kwambiri chilo njani? Nyengo. Kunamiza anthu. Yesu anatiyengeza Mateo 24 verse 4 munthu asalali nu asa kusocheretse. Chimene chidachuluke kwambiri ndi chinyengo. Ndi zimene amachita anthu amene wanawa amayamba ndi golo, amakhala ndi golo kuti akufuna ndipake chakuti. Ndi akamba ndi golo lija kalikhaziso khalire kufuna ndipake zaku okay. Ndeni dani ndekenako amapanga create a crisis. Mwimba amabweretsa dadala china chake vuto akalibetsa vuto lija kenako amapanga offer the goal chimene akambiyana chija amachibweretsa ngati ma solution yake ndi hello ndechipatira vuto lija chinthu chimene amafuna kwese chenu machidani machilandira ndi manjanga koma lero Mulungu afuna titsekule chani kuti salanga zimuzindikira. Ababa banje apa tubake pause motere chifukwa sigwira kuti ndisanene zimene mafuniko nena ababazi ndizimene ndizionetsekere papa fana ndiziwa. Si tarama manga create a crisis vuto. Kula ndile jani chi solution Don't let him Look. Katuni ile. Katuni yone latu anaita Simpsons. Katuni yo chuga nditu. Komano katuni mene hii ima dabwitsa. Kutino ima zina zimene zimaonetsedwa zima zabuzuri zachitikadi zenizea. Hello. Anaonesa Trump ali president. Kalikali. Kwa Trump anasa kindu kaya president. Kumeona mpaka katuni leave. Kalikali. Ndio tukiona za creating a crisis kama crisis kuna kama gani? Then move zile katuni na duga. Movie kasa ndani. Sasa na boy. Kwa nini movie ni mmoja sasa? Ana mimi leo bali kuna movie cha. Call to order this secret conclave of America's media empires.
We're here to come up with the next full. Hello? Woman, haribu? Asawa again. Mama hapa natuza ya nakifoni. Create phone. Ambi, Chaboza. Hello? They had to have a meeting. But the meeting you want to come to the rest the meeting ya akula media. Yes? The one Malami News, Mungwe. Then our meeting to Funa Choli that objective. Funa Divanta. Phone crisis, the crisis, yeah. Is it nobody know? Kanoni inaonega movie that's another. But chimera crisis yabo zenana kambiane. Vura labo zenana kambiane na vura lanji movie. Only belonging crisis to put Americans back where they belong in dark rooms, glued to their televisions, too terrified to skip commercials. Well, I think NBC, you are here to listen and not speak. I think we should go with a good old-fashioned public health care. I think it's better to bang public health scare. The options are to Kumbaria Zata Zamoyo. Zigo, Zamoy, what else Zamoy? That's what I mean. But Kumbaria Jani, Zamoyo. The options are Kumbaria Zamoyo. Zina, a new disease. No one's immune. It's like the summer of... A new journey? We are waiting to go. It's all that you can't change that. No, I mean, no one is immune. The shark, except instead of a shark, it's an epidemic. And instead of summer, it's all the time. Now, I hate to be the guy who derails what everybody else loves. He loves being that guy. But, Janice, we do have standards. This can't be a made-up disease. The only moral thing to do is release a deadly virus into the chip. I believe Singapore and Tender and Molenga. Simeka Chicken to bang and release a deadly journey. Come on, honey, go on. You need to movie, that's not it. The only thing to do, Timbomanga release a deadly virus. Federal topic. We do have something we've been holding on to, but... release a deadly virus. Briefcase. Agora, tina yo ina ite masungia. Tenda mesunga mna. Tenda mesunga mna. Briefcase. Hasn't been tested. Get over here, NBC. Well, we certainly believe in testing, but Wow. Tenda ya huyu usa briefcase. I'm done with you. I'm done now. What? That's a good see one Friday. Kaduni role yacho. Fake no ra mina tsadu ke kun sala bodi sinema ba. Ndeni kama ndize kucha tunani kucha. I'm about to create a journey. Right. Joininga and Kalandine journey solution. Never the deadly virus. We think of Pasa tender young Khaila again. We now so the dollar Tina you Zita morning and more. Ziko za mwana yone niko ina sezo. Sabele tibiro mbanina. Iko za uone kangatija. Yes. Majenda osi anasina ne. Christ yeko gaso yacha kumbali yaza. Imene kweyazo. Andi ngajage isagulie. Kwa msawiru. Choli ngajage chilipo. Aiko yeke Christ sisi kuri tunadila so kina jage janyo wa njibire chufuna jibire. Hello. Then I will create crisis kumbali yan.
ndalama iko zokhala crisis yachani khaila chakudya kapena kubala chani madzi kapena kusintha kwa chani amachita kupanga mwesa ngati zimachita mutawo zilichira ngaina mbona ngati songo chitika zimene zaso ayima kumazana ayima mashini masiku anoda matonga kwemvula yambiri usakwemvula mashini alinaso ungodina mabadala masiku inapake kumvula izingokwa pili amachita kupanga create a crisis kakumvana ngati kapena iko zokukhala kumbali yachani macrisis osiyana-siyana koma amakhala ndi cholinga kuti anthu alandire solution. So zona zake bana longo tili mu nkhondo yachani ni nkhondo ya uzimu, nkhondo ya moyo wanu Satana kulimbana ndi chifanizo cha Mulungu. Ena mukutia ndero ndakuzili ena ngoganiza kwambiri ino ngekuti kino tenda movie kagana kutia kuti inali yongo amadzoka akuti Rothschild anapanga kale patent mwachi dule ndiko ngati license umwini wa chinthu atsogwe kutokoza kwambiri kumanithanizira umwini anapanga kale umwini wa test mwakuongeza machezera movies zimeza anapanga kale umwini wake muchaka checha hello 2015 ndiya kale movie anapanga ndio mwanga kale umwini wa matest ya movie sina muzo movie bila we zopshale asema dole kwa msigo zegera ala toka ile movie bila ni ibuera sorry modifying da kamera kuti kusintha wasintha modify ndio kujani kujisintha kizungu chake amaita transhumanism kuti ndiwe munthu wotani wosinthika akuti the new era of human what 2.0 atsogole chinthu akachita kuti 2.0 ndekuti kunali cha 1.0 hello 1 ndekuti inali version yambiri chinachoambia chimemuna pano ndipo chisinthasintha ndipo zingamina munkapika muna mapika madasi ndipo ayamba mangopanga umwe wapani mapakira flower mwakumauti nde akamangona madasi aja tekera kumapira kwazinzani kakutolika mwaphunzirako mapikidwene nde mwambo kuonjezera tina kake mwamba tokometsera nga spice tina kake kabwino madasa gakunukia amene anyoanyaja ndi 2.0 hello version yachiwiri nde ngalakuti the new era of human 2.0 ndekuti munthu uyu ndi wakalekale this is a new human hello munthu wachani wanyowa kumatalimo muno akuti nyucha fourth industrial revolution umusintha ndani munthu the future of jani medicine iyi ni magazini yakalekale time magazine abainena iyi ni cover page ya time magazine ya chaka cha 1999 kalekale koma muone zimene achakula mbekokozi by the way DNA amene simunamuoneko ama mjangula chonchi mfane hello DNA ndekuti chidutswa cha munthu chimene chimapanga kukhale munthu chimene mungama kuti chikumanga iwe ma program ankali kwathu ndama achakula chonchi koma mukuona amene mujamuya DNA uyu
amujambula koma wazungulidwa ndija njoka kanga luli aphatikiza DNA ya munthu ndiye chani ndizoopsa kwambiri taonana akalemba cha utsinguzana kufiwa natoze hello abadiana aha sikomba kwambiri ndakuti it turns humans imamusintha munthu into walking antennas controlled by 5G. Koma munthu auya kusadziwa muvananani no de wafika na 5G no wafika vile wasogoro mukudziwa zinthu zambiri tinangazibeka Bible mana kuti where there is no vision the people perish no ekawe amene mwambisa prophet kama taige so muzezambiri tinakazimatimbambera prophet zambiri zinakazibewa apa prophet akunena bwinobwino kunena kuti people need to be taught that do not cure disease. Simulapa ndini. Tinakati nakuvea izizi. Mwina siweziitira gwambi safi mbili. Mulungama na yarunga karimu ndi mbele mtendere wangu zakanga nitsinji. Yes? Ndakuri in most cases the drug changes form and location and komantana mbili. Imakwa nikende jenagalingo wangu hii suru haika kalebena mkumonega mfanani washira. Hey. Tuvile watokolo tasema tolega mwirede. Kodi milili ya matenda yapita basi hata. Si, yapita ne? Mkuluyu ndi Director General wa World Health Organization. Bunge alikulo yanga ni azao moya patiko la kanse. Ndakuli, this emergency is chani. Hauraka uza yaku movie jani. Hauri COVID-19 wadani. Akute elotu. Akute, now it's time to get ready for the Mrs. So, afakiro talk right kuli huyu kubera ina ujawamika kwa kubera wina. That's so great. This is nice. Yes, these are the beginning of sorrows. Nishiyambi shabe zango yamba. Hello? Akuli ni George mpaka na Yesu wone kamchani. Nika. Uyu tukulu wa Director General uye Tedros. Akuli world must prepare for disease more yani Movid tukuyafuzira than Movid. Kuwera tenda yopsha kosa na zopsha babi zopsha. The next pandemic, even deadlier than COVID, is coming, warns World Health. Magonzeka. Hello? Intende bene mwana ni yuko kwera kamena kutiwa simena kuti. Ngoza. Achana manga create ejani crisis. Kenako ama kuelezera tujani solution. Zubera. Ai, maburu alipo. Tubiliza? Now,
Officials in 2 Latin. Okay. Video yofuna kuyifotokozera kufanele ndisikuimvesesa. Video anaipanga kale koma ndi pachizungu amati simulation. Simulation ndi chinthu chimene amapanga sewero amapanga sewero koma sewero imakayionetsa ya mmene zingakhalire kutsogolo china chake chidachitika. Hello? Ndakhozonera kuti kudachitika tingoyazinkulachitika chivomerezi tingazapange bwanji ndemmapanga kasewero kasimulation tizatseka kuti akhamba ndikutseka ndizitseko ndizatawira uku makuti ena zinogaseko ena zimapanga kasewero kuonetsa kuti anthu aphunzire zachimene chikubwera chija kuti chikazabwera azakhala anachizolo achidziwa kale anapokale practice tumvana leiso ni sewero ya ntenda ina imene kubwera mu chaka cha 2025. Hello? Atiwabashi. Kuchira kuloza chaka chenjenicho. Amene ndiwo wina mbalo muzakaya bali kubwera ntenda ina sindi ne. Ndio ngone sama video right? Ngone lot. Officials in 2 Latin American countries alerted the WHO of several outbreaks of a new infectious disease that's mysteriously appearing across the region, severe epidemic enterovirus respiratory syndrome 2025. Severe epidemic respiratory virus 2025. In the past 6 weeks alone, there have been 500 confirmed or suspected cases reported. A severe pandemic if early containment and mitigation efforts are successful. The pandemic in this type of situation and trend would be a risk for the global health security. Pandemics are inherently political. You're saying this is a kuma kuonesa zimene zizachitike tenda ikazarani inani yabwera ataza kukambiana na meeting tenda hii mwakuti financial and so much broader. We have not spoken on the leadership in country. Africa alipomwe kwao Things that we need to be also very without the leaders be involved and agreeing on that. There is no substitute for national leadership. It's important. Video ya itali video basoko unafa muone kuti timaka kusura kuti matenda apita akale kuloleza kubera tenda ina kena ka video kena dia ka video kena dikamene In 2020, sign. Chaka jani 2025 ndichimodzimodzi ngati video inaija yonesa zokwera kuliko kutsogolo ndi mwana yawo yakula ngati kuti ali kuchaka chani 2025 Distribute life-saving COVID-19 vaccines. Zaidi ya miraso kuno tiwezekana ni mwana. Akuli Covid ili mu chaka cha namba chingani 6. Covid namba 2020, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, 2025. Zaka zingani? Kumesa jamani Covid anati. Kuma basi sababu akuli Covid ali mchaka yake namba 6. In 2020, scientists developed life-saving COVID-19 vaccines in record-breaking time. It was miraculous. It saved the lives of my parents and grandparents. In just a few months, nearly everybody in my country got the vaccine. I lost my... Africa, akosawa kuti nakufana Mungu ono yakuti akuonetsa nditu kuti malenga wadakalipo mu chaka cha 2025
Los Angeles, South Coast. You could take a look at that in Texas. Move on from that, my friend. Here it is. Listen. We cannot kick this can down the road. If we do not make the changes that must be made, then who will? And if we do not make them now, and when? When the next pandemic comes knocking, and it will, ikabwera tenda inayo ikamagogoda ndipo itanidi ibwera sikuliso mukaikire ikubwera. We must be ready to answer decisively, collectively, and equitably. Awali tikale ready tenda inayo inifando kukonesa mna kuna hawawa napo konesa chisanzo cha Simpsons anaonesa kanuni kale movie sinapige kumana onesa kale kuti akozo banga zizolerozo iso ni filimu ina demo wayo iyi ngoisi ya uri mungona zimenenda chiki If you knew the end of the world was here, would you be at home with your family? You're in a safe place. You know. Or thought you knew. What if the real enemy was within the human heart? Your own heart. This is about the emergency broadcast? Yeah, martial law. We all locked down the whole country. You've been warned. The day of truth is coming. You know who's doing this? What are you talking? You one of them? It's never too late to change. If this is all the time I have with my son, I must spend it with him right now. Clearance, calm down. That really is so good. So be against this guy. Yes, you do. Zina la filimu hii zinaita sakaja so filimu ilionesa kuti kuna kanga mu filimu musinaoneleko koma kanga kunabera mu filimu maze kusoti kunabera heda yopsha imene inapakisana kuti kaisa lockdown ina muchakaja chani ndio mwana kubiza na mara ajawa kama 2025 pele ile ijasa kama 2025 awasa kama 2025 mwe Sebenarnya, berapa yang berapa? Masih malu jadi aku ada kozoki. Kabino, ambil kabino. Karena ada yang masih ini import. What we know, what we know, what we know, what we
pose, kuti Yesu azemasa, masanga. Tawi ya tadi, tawi ya tadi, tawi ya tadi, zizindikiro zakwanisika. Tawi ya tadi, tawi ya tadi, tawi ya tadi, zizindikiro zakwanisika. Tirarikire mapiri, tirarikire marambo, ufikire pose pose, kuti Yesu